Hey, ndingekenzi ne-review epheleleyo kaThando Nesithembu season 8 episode 18 isigaxa sale episode ngesoba sive uba kwenzeka ntoni phakathi kotata uMusa Mseleku kunye nosista wakhe uNompumelelo Mseleku. Ekudala ke phofu sizibuza uba uphi usista wakhe. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke tata uMusa Mseleku bethuna nabangayaziyo unosista ogama linguNompumelelo. uNompumelelo bekhona kwi-seasons eziphambili zikaThando Nesithembu. Simbona sometimes adibane namakhosikazi katata uMusa Mseleku, umzekelo wakho wancokola naye noMangwabe kukho ingxaki. Sambone bakhona xa uMacele ngokwetshata ekhona ephambili. Siyambona na esenzelwa naye ne-bridal shower ngamanye amakhosikazi, uyabo. So okokoko bemane ebakhona atata uMusa Mseleku naxa esiya emangcwabeni kamamakhe nomakhulu wakhe ahambe naye. So ngoku oko sizibuza umbuzo ba he uphi bethunani uNompumelelo, because sibona utata uMusa Mseleku esenza yonke into yedwa singamboni yena. And then ke ngoku nangoku njengoba kusenzeka yonke lento siyambona uyaya emsamo athethe athini but akekho. But usually kaloku udabawo bekufanele uba uba khona even ngoku ebegula khange sikhe sibone kwa uba amakhosikazi mhlambi sibone ephumene esibhedlele. Ndacinga mna inoba mhlambi kwenzeke into between yena noThando Nesithembu the show, mhlambi noba akabhatalwa kakuhle okanye zange abhatale kakuhle, mhlambi wathi yena akasafuna uvela kuThando Nesithembu kodwa mhlambi base-right notata uMusa Mseleku because ndandimbonile wayekhona kumembeso kaMakhumalo. So ndaquma mhlambi ba-right bona it's just that mhlambi baba nengxaki nento ezidibene nemali. Kodwa ke bethunani ngoku utata uMusa Mseleku usivezele wachaza uba usista wakhe wahamba waqalisa into zohamba abantu abachazayo. And then ke abantu abachazayo ke mose soze bathi kuwe wena izinto zakho azihambi kakuhle ngoba uziphethe kakubi, izinto zakho azihambi kakuhle ngoba wena uyashusha, uyabona. Bazawuxelela uba izinto zakho azihambi kakuhle ngoba uthakathwa ngubani, uyabo. So ke ingathi kule itrip kwasolwa uba izinto zakhe azihambi kakuhle ngenxa yakhe ubrother wakhe utata uMusa Mseleku, ingathi kwatyholwa yena. Inoba kwathiwa nje ephumelele nje yena nempumelelo yakho inoba ikuye okanye nje bungaphumeleli nje kungenxa yakhe. Utshilo ke utata uMusa Mseleku andothuka. Hey bethuna hayi khange ndilindele iwesi kaloku uba ngabo bayi-2 kumamabo akekho omnye umntana. So imbi ke kule nto yovuba kanti abasavana basekho right and kungenxa yento engolu hlobo. Hey guys, let's be careful. Senje uba abantu abachazayo bayakwazi uhlukanisa imizi, kuyakwazi umntu uyawuze ayive kuye into xa kuthiwa wena uyathakatha umntu aze kuwa athi uyile emntwini wafika wamchazela ubuthakathwa nguwe ube wena uzazi uba uyawuthakatha zange wathakatha mntu, ubone umonakalo owenziwa ngabantu abachazayo abahlukanisa ii-families. Not that ke uba iifamily bethuna azithakathi, qha nje ndithi umntu ufuneka ube careful. But ke mhlambi ke naye usista katata uMusa Mseleku xa kunofuneka athethe mhlambi angalichaza lakhe icala, asiyazi mhlambi uba yena wenze ntoni. But ke njengoba ethetha apha obviously umntu bengazothi ewe ndakhe ndaye ebantwini nam ndenza oku noku. So ke uthi ke behlukwaniswa yiloo nto leyo okanye abekho right nosista wakhe ngenxa yiloo nto ke sibona ecela uSne uba ahambe nabakhongi uyoncedisa kule nto uba kulotyolwa uwife number 5 nguSne ke ngoku osele ethatha nendawo ebiza kwenziwa ngusista wakhe. Because usista wakhe bebakhona nangokwakiwa kulo mpilo I think behambe naye omakhumalo. Yo hayi zambi ezi ndaba ke bethunani hayi akanongabi na-stroke utata uMusa Mseleku, ziyambhedela, hayi ziyambhedela. Enkosi kakhulu benani ngokuthi nibukele le video. Khani ke nitsho ke ninake uba nicinga ntoni ngayo. Besele ke phofu mna ndingumntu obeza kwenza ivideo ndiquestiona namba uphi usista katata uMusa Mseleku, kanti sizawuphendulwa. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.